M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, lero la chitatu pa 31 Disemba chaka cha 2025. Mawu oyamba akuchokera m'buku la 1 Yohane mutu wa 2 kuyambira ndime ya 18 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Leo Msukwa wa utumiki wa ana kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ukuchokera m'buku la Yohane mutu 1 kuyambira ndime yoyamba kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Chita kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a mkalata ya Yohane oyera. Ananu, ino ndi nthawi yosiriza. Mudamva kuti kukubwera owulukira Yesu. Ndipo tsopano aoneka kale ambiri owulukira Khristu. Zimenezi zikuchoka pakati pathu, komabe sanali a gulu lathu kwenikweni. Pakuti adakakhala a gulu lathu, bwenzi adakali nafebe. Koma adatichokera kuti aoneke poyera kuti panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo amene anali wa gulu lathu. Koma inuwo mudadzozedwa ndi Woyera uja. Ndipo nonse mukudziwa. Ndakulembera osati chifukwa chakuti simudziwa choona, koma chifukwa chakuti mumachidziwa. Ndipo mukudziwanso kuti bodza silichokera ku choona. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pachiyambi pa zonse, iye amene amatchedwa dzina loti mawu anali alipo kale. Anali kwa Mulungu ndipo anali Mulungu. Anali kwa Mulungu chikhalire. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye, ndipo palibe chilichonse chimene chidalengedwa popanda iye. Mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyowo unali kuwala kowunikira anthu. Kuwalako kukuwunikabe mu mdima, ndipo mdima sudathe kugonjetsa kuwalako. Mulungu adatuma munthu wina dzina lake Yohane. Iyeyu adabwera ngati mboni kudzachitira umboni kuwala kuja, kuti anthu onse akhulupirire chifukwa cha umboni wakewo. Sikuti iyeyo ndiye anali kuwalako ayi, koma adangobwera kudzachitira umboni kuwalako. Kuwala kwenikweni kowunikira anthu onse kunkadza pansi pano. Otchedwa mawuyo anali m'dziko lapansi, ndipo Mulungu adalenga dziko lapansilo kudzera mwa iye. Koma anthu apansi pano sadamzindikire. Adabwerera kwawo ndithu, koma anthu ake omwe sadamlandire. Komabe ena adamlandira nakhulupirira dzina lake, ndipo amenewa iye adawapatsa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikudachokere mkubadwa kwawo, kapena ku chifuniro cha thupi, kapena ku chifuniro cha munthu ayi, koma kudachokera kwa Mulungu. Wotchedwa mawu uja adasanduka munthu nadzakhala pakati pathu, anali wokoma mtima ndi wokhulupirika kwa basi. Ndipotu tidaona ulemerero wake, ndiye kuti ulemerero omwe iye amalandira kwa Atate pokhala mwana wawo mmodzi yekha uja. Yohaneyo adamchitira umboni. Ankauza anthu mwamphamvu kuti, uyu ndiye uja ndinkanenayo, kuti amene akubwera pambuyo panga ngoposa ine, pakuti ine ndisanabadwe iye alipo. Kuchokera mkukoma mtima kwake kwathunthu, ife tonse tidalandira madalitso,
madalitso ake otsatana-tsatana. Paja Mulungu adatipatsa malamulo ake kudzera mwa Mose, koma kudzera mwa Yesu Khristu adatizindikiritsa kukoma mtima ndi kukhulupirika kwake. Chikhalire palibe amene adaona Mulungu, koma mwana mmodzi yekha uja, amene ali wapamtima wa Atate, ndiye adawulula za Mulunguyo. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero mu mthenga wabwino wolembedwa ndi Yohane tikumva za zikulu zimene zili pakati pa Yesu Khristu ndi Mulungu Atate. Mawuwa akutitsimikizira kuti kudzera mwa Iye zinthu zonse zidalengedwa, ndipo ndiye amene amapereka ku dziko lapansi zabwino kudzera mwa Yesu Khristu. Koma kubwera kwake kudalalikidwa ndi aneneri. Aneneri ambiri ankalosa za Iye, mwachitsanzo Yesaya adalalika ndi kulosera za kubwera kwa Mpulumutsi. Pamene anali pafupi kwambiri kubwera, chauta adatumanso Yohane, ndipo Yohane adalalikanso za kubwera kwake. Pali chinthu chimodzi chokoma chimene tikuchiona mwa Yohane. Poyamba akunena kuti sine woyenera iyeyi kuti apasule zingwe za sapato zanga. Ndipo Yohane akubwera kudzachitira umboni za kubwera kwa Yesu Khristu. Pamene tikumvabe kukoma kwa chaka cha Krismasi, inu ndi ine tikhale mboni, tiyikire mboni za kubadwa kwa Mpulumutsi Yesu Khristu kwa anthu ena. Pamene munthu uli mkhristu, udziwe kuti nthawi zonse umayenda ndi umboni, umayenda ndi uthenga wa Yesu Khristu, uthenga wa chikondi, wa chilungamo ndi wa mtendere. Chifukwa Yesu Khristu ndiye chikondicho, Yesu Khristu ndiye mtendereyo, Yesu Khristu ndiye chilungamo. Abale yanga okondeka mwa Ambuye, nthawi zambiri kuti tione umboni umene timaperekera pakati pa anthu ndi umboni umene umapereka kapena umapatsa mavuto anthu ena. Timapeza nthawi, timayika chuma chathu, timayika nzeru zathu poperekera umboni zinthu zimene sizoona. Kodi ife ndife mboni za mtundu wanji pakati pa anthu? Yohane Mbatizi akubwera Yesu Khristu asadabadwe, kuchitira umboni zonse ndi kulalika za kubadwa kwake. Tsono ife pamene tikuti ndife a Khristu, timapezeka pakati pa anthu, nafenso tiyikire umboni za Yesu Khristu. Zochita zathu zikhale zochita za mboni za Yesu Khristu. Nthawi zina timayikapo mulomo pa zinthu zimene sitikuzidziwa ndi kuzilankhula ngati tikudziwa zonse. Tilipo anthu amene tili ndi luso lolankhula zinthu zimene ifeyo panalibe, sitidaone chilichonse, tilibe umboni wina uliwonse, koma ndikulankhula zinthu ngati kuti zinthu zimenezo zidachitika ifeyo tili pomwepo. Kuwayika anthu mavuto amene sangadziyeretse ndi umboni wabodza umene ife tapereka. Umboni umene tikunena pano umene Yohane Mbatizi adaperekera pa choonadi, kuperekera kuti Mpulumutsi wolonjezedwa uja wafika, tiyeni tikonzekere mitima yathu. Mmene tikukhala ndi kugwira ntchitomu m'manyumba mwathumu, tikhale mboni za choonadi, mboni ya wina ndi mnzake, kulalika uthenga wabwino. Ndipo mawu oyamba tikuona kuti
alipo anthu ambiri amene akuwukira Chikhristu tsopano, akulalika zotsutsana ndi dzina la Mulungu. Anthu amenewa kuti muwaone ndi anthu oti amadziwanso Mulungu, ndi anthu amene akhoza kukufotokozerani za Mulungu. Satana atupaja nayenso amadziwa Mulungu. Ndifukwa chake ku chipululu kuja pamene amamuyesa ankathanso kutchulakonso mawu a Mulungu kuti Yesu Khristu agwe akopeke. Anthu amene amatsutsa kolimba za Mulungu ndi anthu amene poyamba amamdziwa Mulunguyo, chifukwa sangatsutse zinthu zimene sakuzidziwa. Koma tizindikire nthawi zonse kuti kutsutsa kwawo ndi umboni wokwanira kuti Mulungu alipo ndipo akugwira ntchito pakati pathu, chifukwa palibe munthu amene angatsutse chinthu chimene sakuchidziwa. Abale anga okondeka, tsono ngati Khristu tiyeni tikhale ochenjera nthawi zonse pakati pa anthu, chifukwa anthu adzagwiritsira ntchito kolona, adzagwiritsira ntchito mtanda, adzagwiritsira ntchito guwa, adzagwiritsira ntchito nsalu zathu, adzagwiritsira ntchito zitsime, mabaibulo kuti atisocheretse ndi kutsutsa mwamphamvu. Alipo anthu amene adzapeza kavesi kena kake kuti werengera kavesi kameneko ndi kutisokoneza ndi kutisokeza kupita nako kutali kwambiri, zosagwirizananso ndi zimene mawu a Mulungu akulankhula. Tiyeni tikweze mitu yathu ndi kukhala anthu olimba nthawi zonse pa Chikhristu chathu. Amen.